Wantian katon sayuku nyisata winasa tumut lawan paliwaraning cana. Sata winasa. Deleng, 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 ri pamijilan sira Rama ya mémé. Deleng, deleng, deleng. Wirakarya siapa katon ditu? Sira Nyi Wirata Sungsang. Yén cara Yuna, cara Nyi, kuda sira kakang, kok ngadan ane, wir kaji Sang Hyang Widi. Wantah pati pisan, sakadi Sang Hyang Wirawi sayuwakti. Lungguh. Ayo muji-muji, ayo muji-muji. Konco kekedu. Sakit ati sing tawang, Nyai. Kada sakit kemarin. Pas tegah unage. Jangan wau beranak dulu, penyedang jangan beleg niki kampet. Beleg. Nggih. Kok tawang beleg gampil, Nyai. Wak dadi panyeroan. Mara beleg tengai lengi bang, Nyai. Pabékel san pecalangan niki. Oh, inggih. Pecalangan adong, inggih, jangan. Nang gampil kan niki beleg beranak dulu. Mbok Nyi Suwakti jani bangun nak Nyi gampil sop itu. Jangan ngambil. Wah. Oh, inggih, Nyi seliputan ada condong lelak lilik, ada anu bal pingpong, Nyi, lelak lilik dini tawang, Nyi. Kalau jadi anak dos panjero, aja kena ngambil niki, ya. Do mekongan sing dadi. Baliwara ketegening satu winasa. Ayo, titiang, Ratu. Yan mingkene nak pada wadan kawingkingan ni ketut ri lampah sira Rama. Singgih, Ratu. Ayo, titiang, Ratu. Nguri, nguri, tutup pejalan ini. Segera. Singgih sira Rama ya. Aduh, kesamuan, piye kinana kurang mohon. Wong semananta tinggal nang desa sana. Éngkén. Pang bangun nang mémé, Nyai. Mémé ja bangun nang kesep udah. Ajan. Mapilon-pilon kadén patuh keneh méméné lakar. Mapianak kapining Nyai maka dados. Ning sato winasa pamolih sembah maring Hyang Hyang Sinemah. Mawali, mawali sembah Ibu. Ramaning suksma aturaken anakku. Ayo, suksma, suksma saluan atur. Sisya duwé. Mangké sira rama ya mémé ada tanya lawan kita. Béda magirang luir semunta dateng mapadak lawan mémé. Menawa srija kang karyata warahan lawan sira kibun. Oh, tenang pesan saja. Cara baos makanan. Adi lén san aja. Semu lilo men kéngkén lilo pejalan lilo, hé. Sida, tan sida, kita amandung, sunung sira Sri Narapati. Kéngkén, sida, tan sida, men lilo mandung. Anaké alit. Ingsun amandung pinaka sulukang sira sinarendra. Hai, patut pisan sakadi baos. Wantah prasida mandung anaké alit. Aduh! Luir nian kaji tetuas sira. Karyaning mula. Mula sayang. Sayang apa? Tuak ya satu winasa. Mula tuak. Yén sing pameme kaweruhan maka dasaring pangliakan kanopat aji lelimunan sing idang ya lakar mamandung utaraan sastra. Déwata patut. Pocol ipun, kénten mrasidang manung. Pocol ipun duwé, kénten api kesaktian. Wiréh mémé suba marasa tebel jejagané di dumadan di puri. Yén sing aji lelimunané bang, aji maya-mayané sing idang lakar mandung. Ah, benar, Guru. Ah, kuéh. Ah, jago-jago maduén aning kedah. Mantap, mantap. Akéh sayu waktu duwé sami nyaga drika. Titiang bénjang kadini. Cek ngejer ngetor, titiang. Oh, yén ngising anggon aji maya-maya, ba sing ada nak nepukang. Oné cenil nyi jauh lakon nyi mengkeb idang. Banyak boleh kan mengkala nyata dia. Mananah tajam nyangat-nyangat tengahin. Ah, ampura rahayu sonana. Man, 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 apa nih kalau takon? Tadi aku, napa sira Rabu ya, Bu? Ah, muda sing ulun, aman dong sing ulun, sira Narendra. Ayo, aku. Menaken sisia duéné, talian api, manung naké alit, talian api. Kirang sisia. Aduh! Iya, Kéné, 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 yén kéto patakon. Apa mawinan mémé nundén Nyai? Mamaling, mamanduh putran Sang Prabu. Wiréh né anggon mémé jalaran. Pejah! Maka purun méméné. Abé sira Sri Walunata, sangkaning sira Prabu Kediri, kotokné di kanan, pasraman lemah tulis. Empu Baratah ning tanah. Disubané séda, marasa mémé dadi tunggakan Ida Sri Walunata. Anggon nyalan jengahé, lakar ngwales buat ri sesédan Ida Sang Maha. Né, ampun. Putran Sang Prabu paling anggon padaksinan. Yén ba cara guntingé majalan cepok dah 2 menit. Putran Sang Prabu bakat aturang anggon padaksinan mati. Yo. Sira Sri Naréndra. Nyakit ati ulian okané ilang, masih mati. Wiréh ada semayan mémé malu. Ngarcana linggih Ida Hyang Durga Maha Bhérawi. Bangka icén kawisésan ané madan kawisésan sini mati. Ané madan maka ajining kaluung geni. Kapica antuk Ida Betari ring padéwékané. Né, né lakar anggon mémé nyalanang jengah basang méméné ngwalesin ri sesédan Ida Sri Walunata. Yo, né jani apan suba prasida majalan, nyidang mamandum, lan pada maliang-liang, pada masuciang, ngantos jani panamaya, rerainan ané madan Kajang Kliwon ngidan, pang prasida tangkil ring linggih Ida Betari. Mangkin kayun perkara suciang. Yo. Terus ikan, ikan. Pada saat ini. Ayo. Wari-wari. Ayo, Diang. Enak pada adan lumaku baru jadi kanang taman. Ayo, terus, terus, Diang. Tutur, lampah sira rame. Sira. Lah, kalit batis mémé ben lim kawangi. Bersih di ditu dini asal liu. Ah, sing bani. Mani ada inan liak tebak. Oh, mani liak, oh, mati ulian tetanus nya tawang. Tuh, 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 liu, tuh, tuh. Wah. Oh, panjang. Waduh, aman lara kadi-kadi. Madi. Nengkleng nih. Ampun. Oh, saru batis nih, kita nak sing nengkleng. Nengkleng dong, geng. Nah, sekarang. Ayo, mangadoh ing anika. Wah. Ayo, banget, wah. Ayo, banget. Iya, kita ngoyong. Mak, kékéh, kékéh, kesucian. Basang, basang. Jajalut. Limbawati. Wih, kakek. Riki. Oh, kurah, bakaramas. Apa tak pesta namanya? Tidak. Wang keras munyin kentong bendik. Keras munyin lépri mendingan. Yang boleh dogén. Ah, kupingé tanén ya tuh. Magenep tak pedinguang. Kena tengah-tengah nya magending pariwara. Oh, gesah. Ada nak ujan sing gesah, eh. Pasti gesah ngiring, cara nak ngiring nak. Jak enerjik, ya. Mun harus itu pang semangat tawangé. Jani Covid itu bisa ngadau tawangé, né yang kon semangat jani. Nggih, raresan. Singgih, sira rama ya. Wah, ingkang kadi ampun, ampun. Wah, rawuhan, Bos, Salan nyat mangrurung ning. Mangkana menget-menget sira wirata sungsang apan riwus panglarakan ikanang pasucian. Dados titiang sing dateng rana. Uli kahanan ira. Wana ing kéné maruta ikanang alas ketepeng riki. Jani pada yatna. Wiréh okan Sang Prabu ada dini. Sranané jalanang. Jaring sudarané pasang. Mangkin, kok masang jaring sudara di dalam? Wang tan ana wani satru umanjing maruwenten ikanang alas ketepeng reges. Kénkén to patih ngileban. Yén kanti ada musuh teka mai, mapasti ada sisian-sisian mémé né bani Drawaka tekén ini. Mangkana jani, Nyai sakangin-kangin jaring sudarané pasang. Sakelod-kelod pasang jaring sudarané, bang malingkut. Iya, bang sing ada bani masuk mai di sajeroning alas ketepeng reges. Ngantos panemaya lakar tangkil ring linggih Ida Hyang Betari. Bang, ya, titiang sareng sisia duéné mangkin masang jaring sudra, jak keluar. Jaga panglingsun wihangan aja. Ini jani alan alih, ini jani okan Sang Prabu. Malih jani. Mangkin titiang ambil apa? Ajak mémé kemu jani, kekal mémé lakar pang tawang. Lan kemang kanu ceblok. Sing gede. Pada.